En este video vamos a mostrar cómo obtener la derivada de las funciones trigonométricas a partir de la derivada de la función seno, de algunas propiedades de la derivada y de algunas propiedades trigonométricas. Comencemos con la función coseno. Como la función coseno está desfasada pi medios con la función seno, entonces la derivada de la función coseno es igual a la derivada de la función seno, pero evaluada en x más pi medios. Ahora bien, si hacemos f de x igual a seno de x y g de x igual a x más pi medios, vemos que seno de x más pi medios no es más que f compuesta con g de x. Para usar la regla de la cadena, vemos que necesitamos la derivada de f, que es la derivada del seno, y la derivada de g, que es la suma de dos funciones. Por lo tanto, podemos usar la linealidad. Con esto obtenemos que la derivada de la función seno de x más pi medios es igual a f', que es coseno, evaluada en g, que es x más pi medios, por la derivada de g, que es 1. Ahora bien, esto es igual a escribir coseno de menos x menos pi medios. Pero la función coseno es una función par. Por lo tanto, esto nos queda coseno de menos x menos pi medios. Y ahora bien, coseno de algo menos pi medios es igual a seno de ese algo. Por lo tanto, esto es seno de menos x. Igualmente, recordando que seno es una función impar, esto es igual a menos el seno de x. Obtengamos ahora la derivada de la función tangente. Por definición, tangente es igual a seno de x sobre coseno de x. Si hacemos f de x igual a seno de x y g de x igual a coseno de x, podemos aplicar la regla del cociente. Para esto necesitamos la derivada de la función f, que es coseno de x, y la derivada de la función g, que como acabamos de ver es menos el seno de x. Por lo tanto, la derivada es g, que es coseno, por la derivada de la función f, que es coseno, menos f por la derivada de la función g, sobre g cuadrado. Entonces tenemos que esto es igual a coseno cuadrado de x, menos por menos más, seno cuadrado de x, sobre coseno cuadrado de x. Por la propiedad pitagórica vemos que esto es 1, el numerador, y 1 sobre coseno es igual a secante, por lo tanto esto es secante cuadrada de x. Similarmente podemos obtener la derivada de la función cotangente, que en este caso es coseno sobre seno. Ahora, aquí se cambian los papeles. En este caso, g es seno y f es coseno. Entonces, por la regla del cociente tenemos g, que en este caso es seno, por la derivada de f, que es menos seno, menos
f, que es coseno, por la derivada de g, que es coseno, sobre g cuadrado. Es igual a menos seno cuadrado de x menos coseno cuadrado de x sobre seno cuadrado de x. Tenemos un menos con factor común en el numerador, lo podemos sacar y obtenemos que en el numerador aparece la propiedad pitagórica, seno cuadrado más coseno cuadrado, eso es igual a 1. Ahora bien, 1 sobre seno de x es igual a cosecante. Entonces, por lo tanto, esto nos queda menos cosecante cuadrada de x y obtenemos que la derivada de cotangente de x es menos cosecante cuadrada de x. Para obtener la derivada de secante de x, debemos escribir secante como 1 sobre coseno. En este caso, tenemos que f de x es igual a 1 y que g de x es igual a coseno de x. Entonces, f' es la derivada de una constante que es 0 y g' es la derivada de coseno que es menos 0. Obtenemos que la derivada de 1 sobre coseno es igual a g multiplicado por la derivada de f menos f multiplicado por la derivada de g partido sobre g cuadrado. Entonces, esto es coseno por 0, 0, menos por menos, más, y obtenemos seno de x partido por coseno cuadrado de x. Ahora, si escribimos esto como seno de x sobre coseno de x por 1 sobre coseno de x, vemos que la derivada de secante de x es seno sobre coseno, que es tangente, por 1 sobre coseno, que es secante. Finalmente, para obtener la derivada de la función cosecante de x, debemos recordar que cosecante es 1 sobre seno. Similar a los casos anteriores, tomamos f como 1 y g como seno de x. Por lo tanto, f' es la derivada de una constante, por lo tanto es 0, y g' es coseno de x. Sustituyendo la fórmula del cociente, de la derivada del cociente, obtenemos que esto es igual a g, que es seno, por la derivada de f, menos f por la derivada de g, sobre g cuadrado. Entonces tenemos seno por 0, que es 0, menos 1 por coseno, que nos queda menos coseno de x sobre seno cuadrado de x. Reescribiendo esto como coseno de x sobre seno de x por 1 sobre seno de x, entonces obtenemos que la derivada de la función cosecante de x es menos cotangente cosecante de x.